warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel gue Fajar Ramadan. Sebelum mulai jangan lupa like, komen, dan subscribe video ini biar makin berkembang ya kak. Iyalah, nggak berkembang nggak tuh rugi gua. Subscribe ya. Subscribe jadi Maya. Subscribe. Hari ini gua baru beli burung di toko sepatan. Udah nggak usah banyak bacot, kita rek burungnya. Wah, bentar ya, ini agak ribet. Maaf kalau ini isinya mangga, tapi ini isinya burung, tenang. Bentar ya guys. Tunggu dulu. Nah, ini dia. Merpati Megan. Matanya jagung, agak pendek sih ini agak pendek. Nih, paruknya agak pendek guys. Tuh, paruknya agak pendek. Paruknya agak pendek sini. Ini laki-laki. Lihat larinya sih. Lihat larinya. Ini nih lagi tumbuh nih tuh. Ini apa nih? Kinjir. Nih, lagi tumbuh ujung satu. Ini dari sananya sudah dipakein gelang guys. Gelang hijau namanya brick grip coy. Lompatannya lainnya guys. Megan. Saya beli ini dengan harga udah jodoh sih, udah kawin. Saya beli ini dengan cewekannya harga 80.000. Ini dia. Saya beli